Drei thâo leh nốt anei, drei thâo leh nốt drei đêm anei, anei. Bắt đầu drei mŭt pĕ klei mmuñ anei, sa drei čiăng thâo. Čiăng kơ pô mmuñ, lưh mŭt mmuñ leh anăn anei pô pĕ. Sa kiểu čiăng lưh, drei pô mmuñ lưh mŭt nao. Snăn drei srăng ksiêm dlăng klă hŏ. Gam son, tông son hŏ, son trưởng. Kiểu đánh anăn hŏ, có bảy cái anăn. Kâo brei thâo brei hŏ kiểu nao snăn anei. Klei mmuñ anei nhịp 3/4. Drei nao snei. Ƀuh leh. Anăn hŏ. Kâo lŏ anăn wĭt tui. Ngăn anei, dôk anei, anei. Leh ñu, snăn anei, kâo nao pral hŏ, nao pral kiểu hlŏng mmuñ hla, hlŏng giáo nhạc leh arăng mmuñ. Snăn anei. Drei ƀuh ñu lưh snăk drei mă mmuñ leh anăn drei mjưh anei. Trong vòng ba nhịp, nhịp anei lĕ đầu tiên drei truh anei một nhịp leh drei mă hai ba hlăm mmuñ anei. Hriê kơ hmei ơ Êngao prŏng hĭn. Hlŏng nao jih ƀrư̆, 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 ba nhịp, ba nhịp hŏ. Snăn anei drei hriăm klei mmuñ anei dŭm anei, snăn drei lŏ tiếp, anăp anei drei lŏ ksiêm dlăng video ti hruê mgi hŏ.